Acara ini disponsori oleh Pamirsa, panglimbakan COVID-19 nasional kantun mamargi. Kauningin ring tanggal 10 September, wilangan kasus harian mungguh ring kalih talian diri. Wilangan pasien séda rauh mangkin wénten dasaan diri nincap saking rahina sadurungnyane kantos 12 diri. Lianan punika, pawewehan pasien COVID-19 sane sampun kenak nglangkungin wilangan kasus anyar kantos tigang talian diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 2.369 diri. Dadosnyane, jangkep wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Raris pasien kenak wénten 3.098 diri. Selanturnyane pasien séda wénten 16 diri. Asapunika taler wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat wénten langkungan 30 talian diri miwah suspek langkungan petang talian diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.